Amos bungli Samaria numeite got na no basan gambong pite Samaria moal tunga umte mizong te nway siya a mitasam te tuan sil a napasal te u ku nga zuhing toyun don khom bai chite tamthu ngai khia un mangpa pasianin ama siang thona sialina kichiam ta a ngayun no te sia koi ka in ahing lamang dinga nahana suan te u nga kwaya ahing lamang ni ahing tung ding hi kulbang pang te apod da unlen michin Amazon chiat a apay dingwa harmon langa paido na hidingo hi mangpa na chi hi Bethela hing peyon len takhialon Gilgala hingpay unlen tathil na pong saun jingmong chinin nakithoy na tiu lanun len na soma khat teu ni thum chin tengin hingtoy un kipa thugien na silat tol kiso te lanun len ut thu a silpia te phuangon len thei saun o no Israel ta te tam khu na ut lam ta u ahi mangpa pasianin achi hi Israelin thuman na ngai kho lo na khopi zo siawa hasian na kahing pia a toale na na tengwa tangho ta sap na kahing pia a hinan le ka kunga na hingkile kya si uhi mangpa na chi hi bula na ding hathum asap lai in na tungwa gwa zuding zong katutanga khopi khat tunga gwa kasu sa a khopi dang tunga kasu sa si a lo khat tunga gwa azu a lo dangin gwa mulo in avoy gop hi tua zia in khopi ni le thumami te khopi danga tuidu in aban taiwa hinan le dangta phatna khop amusi uhi hinan le ka kunga nang kinwa le nuam si uhi mangpa na chi hi go na hui le muat na in kahing got a na huan te u na grab huan te u na theipi kung te u le na olive kung te u a hinglet sem chiangin khaw pheten anetum siangwa hinan le ka kunga na hingkinwa le nai tuam si uhi mangpa na chi hi Egypt gama bangin nalakwa god na kahing sola na khanglai te u nam sawin kathat a na sakol mat te u pomen kathat khoma toale na gya phual ui te u nana ko homwa nam se khopin ka bola hinan le ka kunga na hingkinwale si uhi mangpa na chi hi pasianin Sodom le Gomorrah khopi te alumlet bangin no te pol khat kahing lumleta mei kwang laya singkhwa katum ding la do bang na hi uhi hinan le ka kunga na hingkinwale nalai si uhi mangpa na chi hi toa zia in o Israel na tungwa tambangin kabol ding hi toa le na tungwa tambanga kabol ding zia in o Israel na pasian tua dingin kimansa in umin ngayon muale tang te bol pale hui siampa mihing te kunga angay tua na te gendo pa zing mong zong mial sa pale leitong mon sang te akeng to atuan pa khu amin galkap te mang papasian ahi